kvöld og velkomin í sérstakan forseta frambjóðenda þátt hraðfrétta. Þó það sé ennþá tveir mánuði til kosninga að skylda okkur að halda ykkur við efnið. Jú, 14 manns ætla að bjóða sig fram og það eru að sjálfsögðu Ari Jósefsson, Andri Snær Magnússon, Ástur Magnússon, Benedikt Kristján Mjús, Bæring Ólafsson, Elísabet Kristín Jökulsdóttir, Guðrún Margrét Pálsdóttir, Halla Tómasdóttir, Heimir Þórðarson, Hildur Þórðardóttir, Magnús Ingi Magnússon, Hrannar Pétursson, Ólafur Ragnar Grímsson og Sturla Jónsson. En það eru fjórir frambjóðendur sem hafa dregið framboð sitt til baka. Það eru Toggi Þráin sem langar á EM í fótbolta, Vigfús Bjarni sem ennir ekki slæfi Ólaf og svo Guðmundur Franklín sem elskar Ólaf og svo Árni Björn sem sásvindar leik á borðið og hætti við byrjun janúar. Hann dæsi núna gerir ráð fyrir. En byrjum á Magga Texas sem heitir réttu nafni Magnús Ingi Magnússon. Hann 56 ára og á veitingastaðinn þekktastur fyrir þetta hér. And this is your brother? Brother, older brother. Yes. And he take care of the gummi tree? Yeah. Rubber tree? Rubber tree. Við hittum Magga þar sem hún líður best. Jæja, burgerinn. Já. En Maggi, hvað hérna, þú forseti bara? Ég forseti, já. Bara til í það? Bara meir en til í það bara. Þetta tók mig svona 15 daga að hugsa mig og svo bara ákveði því ég búin að spurja svo marga, akkur ekki ég. Þú ert ekki að grínast með þetta? Þú ert að vera forseti? Nei. Og ég líka búin að, þú veist, ég með stóran verkefnarista til og ég með mikla skoðanir að embættinu og ég vil breyta því og ég vil svona færa það til fólksins. Ég ætla að vera svona litli maður. Ég vil segja bara komið á Texasborgara og skrifið undir meðmælalistan því að ég gef hérna hamborgara. Ég búin að frétta það að það má. Þetta besta kosningar að það sé heilt. Hvernig hefur þú tekið á Sigmundi Davíð? Hefur þú raskjalt hann? Nei. Ég stoltur á kallinum, hann gerði ekki dagsins greið kallinn, ég bara, hann var klaufi. Þessi hamburgari sem þið Maggi í Texas, ja. Nett ruglaður. Ja, nei, þetta er, hann er góður fyrir þá sem fíla rosalega sterkt. Þetta er það góður hamburgari. Framboðið eru bara á við helming, þá er þú að fara að vera fórsetið. Maggi á Texasborgurum, jéhú! Jéhú! Og Maggi í fórsetaframboð, nýjasta ný, yes! Já, hún er komin til mig Guðrún Margrét Pálsdóttir, hjartanlega velkomin. Takk að þið fyrir. Hver er Guðrún? Þú varst að segja, hún er Guðrún Margrét Pálsdóttir. Já, passar. Og þú ert að fara að bjóða fram sem forseti. Hún er hjúkrunarfræðingur. Menntun? Já, hún menntur sem hjúkrunarfræðingur, algjörlega. Og hver er svona helst þín stefnumál sem þú getur sagt frá þínum munni? Hún er náttúrulega mikið búin að vera að tala skógræktina. Já, út af manninn. Já, af því að maðurinn, hann í svona skógrækt í hjáverkum. Já, er hann í því hjáverkum? Já, og hann þarna... Skógarbúndi. Já, skógarbúndi. Hannes. Hann æðist. Hannes. Hann alltaf í boltanum það ekki. Hann satt ekki bumbubolta eitthvað svona. Nei, hann bara... Hann Manchester United maður. Rosalega vel. En svo mikið í ræktinn, hann bara sex... Já, sexinum í viku. Æðislegur, og hann ekkert að grilla mikið. Bara á sömri, ég veit að það eru hægt mjög svo títjátt ég að förum ég í næsta frambjóta. Það Bæring Ólafsson, hann 61 árs og ég held ég bara að kalla hann Bæi eða Ringi. Nei, Bæring hefur ekkert látið heyri í sér, þannig að ég held að sé bara hættur við þetta. Ég og Sturlan bara eitthvað djöflast í bílnum og eitthvað. Er ekki alltaf góðu? Jú, þetta er alveg klartir. Hann bara fílupóki hann Bæring. Já, það ekki allir sem komast hingað eða til Fannas og því það Skype og það Hildur Þórðardóttir sem næst. Hildur, hver svona þín helstu stefnumál? Við verðum að koma á friði samfélaginu. Friði á alþingi, brúa bilið þarna á milli, koma nýju stjórnarskrán í gegn. Mm-hmm. Og skipti máli að fórsýtt þessi lindu nýju stjórnarskrán. Gaman að segja, en segir mér nokkuð brandara, það bara þannig, það létt yfir okkur einhvern veginn í kvöld. Ég er svo lélegi því, en er ekki bara aðal sorglegi brandarinn að Ólafur hafi boðið sér fram aftur í vikunni? Þessi var góð, þetta var helviti góð, takk hérlega fyrir þetta, Hildur, já, takk sem leið, það var það gott. Það svo rjúkandi gangur í þessu Ari Jósefsson, verður hjartalega velkominn. Já, takk fyrir. Hver þín helstu stefnumál? Mín helstu stefnumál að vera maður fólksins og maður unga fólksins og maður samkynnaðra. Já, ég verð að fá að stoppa ykkur þarna því að Ari, ég verð að segja að þú ert dásamlega hugulegu maður og ég myndi gjörsalega, myndi já. Já, hann myndi þú? Já. Ok. Og við ætlum að, ég má til með að spyrja, þú hérna ákvæmst ekki að draga framboð tilbaka út af Ólafi? The president, I'm a king of Iceland. Já, þú séast það. Og yfir í annað því að Sturla Jónsson er næstur, hann hefur reynslu úr pólitík, Steinið. Já, hann hefur reynslu úr pólitík og skemmtilegt að segja fyrir því að hann sturlaðist á mótmálunum daginn. Þú ert mest maður fólksins af öllum sem eru framboðið. Já, minnst að kosti mín mál snertir alla aðra. Já, þetta forseta bíllinn.
næsti. Og ef það eitthvað sem fólk getur lært af þér, þá það að nota hlutina. Það ekki alltaf að kaupa sér eitthvað nýtt. Þú bara einan bíl í hvað mörg ár? 8 ár. Hvað ertu að spá? Þú forseti? Ég alltaf búin að læra helling af ýmsu og allt sem að gera strákar. Þannig að, það sem hefur rekið mann áfram eru nauðungarsöldunar í landinu. Já. Og bara almenn mannréttindabrot sem er verið að fremja á okkur og mér finnst að það að beita embættinu í það. Hvað myndirðu að segja við hann Ólaf þegar hann var að horfa? Mér hlakkar til að hitta því sjónvarsal og bara ræða málin. Hvers konar forseti er Sturla að fara að vera? Forseti fólksins. Þannig ef ég kem bara, þú veist, tíðin eitthvað Sturla. Það er bara að fara. Mér líður svo illa. Já, þá verður við velkominn, sko. Maður er ekki maður fólksins sem að taka þátt í hlutónu, sko. Þú voru ekkert ákveð að hænta við það því að Óli fór í framboðu? Nei, það er alveg, sko, hann er fullra 35 ára og hefur allar rétt á því að bjóða sig fram. Það komið nóg að hann svo. Já, það er fólksins ákveð það. Nei, ég er bara að segja það. En það sem þú ætlar að kjósa mig, þá náttúrulega... Já, ég alveg komið nóg að hann. Sturla, eitt orð, hvers vegna fólk að kjósa þig? Það er bara réttlæti í landinu. Útgeislun. Útgeislun, já. Ég er alltaf að fá um alltaf, en ég er bara... Mér er gaman að fá um það. Halla, verður velkomin í þáttinn, þú ert kona. Já, ég er það og líka maður. Maður slík? Bernmaður. Já, nákvæmlega. En þú ert klappdýra? Já, ég er jákvæð og bjassinn og vil hvetja Íslendinga alla til dáða. Já, það er þetta til dáða. Já, viltu vera styrst? Byggjum við styrst. Þetta er lópa einhver búkistrákin, en það fyrirgjöðum með þetta. En ef þú voru fórsetið, ætlar að vera já, eins og Ólafur eða Vigdís? Ég ætla að vera eins og Halla. Ég ætla að vera ég sjálf. Ég er áður að fórsetið. Ég er með hérna slagvörð. Halla fyrir konur og kalla og alla. Förum þá ekki. Eða hvað er þetta, Malla, Halla? Nei. Hefðu, svona. Takk fyrir komuna, gaman að fá þig. Já, takk sömulegis, gaman að koma til ykkar. Og næst eru Benedikt Kristján Mjúf sem hétt áður Benedikt Kristján Van Húf. Hann er 39 ára gamall þjóðverji sem fékk íslenskan ríkisborgararétt 2009. Henni minn, þú ert frá Þýskalandi. Já. Ich heiße Ferner, du heiße? Ich heiße Benedikt. Ó, það er svo mæja gutt. Þú er fantastisk mann. Ja, I love you, the fight's Danish. Ertu hræddur við Óla í framboði? Nei, alls ekki. Eru það Óli? Hann er ekki hræddur þig. Ég heiti Benedikt Mifis, ég er 38 ára gamall. Ég bý í Hafnarfjörðinum og ég er giftur Manuel Francesco Mifis sem er einnig frá Þýskalandi eins og ég. Og ég flutti fyrir 14 árum síðan til Íslands. Og þú bjargaðir eins og mannslíf að þú gafst úr þér beinmerkin. Já, þetta var nefnilega árið 2003. Þvílíkur maður. Allt í dag. Takk. Og þú vilt vera fyrst í samkynni forseti heims? Nákvæmlega. Nei, bara niður með tónum. Læri. Nei, ekki svona langt. Þetta er vel gert. Myndi Óli Ragnar gera þetta? Aldrei. Hvað ertu að spá? Hvað ertu að pæla með þessu? Þú ætla bara að vera forseti? Já, ég ætla að vera forseti fyrst samkynniða í heiminum. Já. Og ég ætla að berast hérna fyrir réttindu konur mm-hmm. og kallar mm-hmm. líka mm-hmm. að þau fá hérna sömu laun mm-hmm. og sömu réttindi. Þessa staðið. Ertu komin í samband? Nei, hann er bara vinur minn. Já, ég með Hrannar Pétursson, það verður komin. Blessaður Hrannar, hvað ert þú, Hrannar minn? Ég er á Akureyri. Já, og hver er Hrannar? Hrannar er í fjóra barna hæðir úr Vesturbænum, húsvíkingur á uppruna, félagsfræðingur á nært. Ok, hvernig líðið þið svona hjartanum Hrannar minn þessa dagana? Hún líði vel. Já, er það? Þú ert ekki nóg góður, sant? Ég finn það. Ég er bara góður. Nei, þú trættur Hrannar, ég sé það í augunum að þú trættur, hann hræddur Hrannar. Hann er hræddur. Já, pínu nervus kannski. Já, við þurfum bara að fara að grenja. Öll þjóðin er óttaslegin, sá ég í fréttum í vikunni. Já, ekki komið tíma að fara bara að grenja. Nei, segir svona. Nei, ég skil. Fyrirgjur Hrannar, ég ætlum ekki að... Nei, ég ætlum ekki að fara í þetta. Fyrirgjur Hrannar, fyrirgjur. Takk, ég er góður. Já, út góður, það er gott að vita því. Takk fyrir spjallir Hrannar, gaman að tala við. Fransi minn, það er ekki hægt. Fransi, þetta var kannski, þetta er ekki hægt. Langt. Elísabet Jökulsdóttir, þú kemur heldur betur sterkinn í þetta. Ég er með mesta fylgi. Já, er það? Já, það er bara vex og vex. Hefur ekki séð það?
veit ekki, margir sentimentrar, sko. Já, en þú vilt svona, já, hver þín stefnumál? Ger ekki neitt. Ger ekki neitt. Nei. Bara hafa lengja kaffitíman, sofa út, hætta að vinna svona mikið, allir eru veikir að vinna svona mikið. Mm. Veit, þú varst að senda mér einhver skilaboð á Facebook. Og ég svo bara hérna núna? Þú veist alveg hvað ég að tala Það... Elisabeth Jökulsdóttir verður frambjóðandi? Ég sé bara eitthvað... Við getum ekki talað það þar sem við erum óháfið fréttamiðill. En það minnir mig á, ég með hérna, þið hljótið að geta skrifa samt, að þú ert nú dótturinn að Dóru, það ekki byrja það. Ertu ekki að grínast? Nei, skrifa... Veitu, hvað andskotar við gangi þetta? Ég ekki bara að skrifa undir eitthvað hérna? Í annað því að fara yfir í Andrasnær Magnarsson sem ekki tala hann hérna. Við erum ekki að tala hann Benedikt. Þetta hérna fjandinn. Þú þarft ekki að tala hann svo. Kíkjum á hann, Andra. Hvað ertu að hafa? Ég veit nokkuð 24. Ég hækkaði með sendum við. Þú ert svona helviti hár. Hvað erum að tala? Þú ert svona 85 kíló. Nei, við vantar 5 cm til að ná kjörfing. Já, þannig við erum saman í þessu. Þegar Andri fer út að borða það, alltaf að fá svo gott að borða það, hvað færið þér? Ja, sushi. Það er sushi? Út sushi ekki? Ég grét einu sinni þegar ég fekk sushi. Grést? Í Japan, já, ég sem ekki klemsborgari. En hvernig forsetið þetta fara að vera? Ertu bara að fara að vera eitthvað, nötturann, græs, mosi, pössum, pössum okkur, stíg ekki á mosan. Ég er ekki eins smásmaður, en aðaláverslan verður mosi. Já, Andri Snær, mosi. Já. Hann er eitthvað fólk að helsa okkur. Já. Gaman að þessu. Ertu hér, að hérna? Það í konungsveldi, þetta lýðveldi. Þessi? Lýðveldi það gerir bara svona, blessar. Blessar, blessar. Lýðveldi, já. Þannig þú tekur á móti öllu leið tónum bara, blessar. Ég hef einhvern veldi líka og andra. Ekki? Herri, hver er ég? Hver er ég? Þú veit, andra bara svo sýkja þetta. Vel leikir. Á, takk maður. Þú getur ekki að finna með þetta. Já, ég held að. Já, þetta var Andri Snær, en við ætlum að færa næsta frambjóðandi og það Heimir Örn Hólmarsson. Þú ert hjartalega velkominn, þú tala mikið siðferði í forsetaembættinu. Hver þín helst þín skoðun á því? Já, nýjustu fregnir herma, ég búinn að draga framboð mitt tilbaka. Mér varðar ekkert það, þannig að við tölum kannski bara meir þú talar réttlæti líka, eða ekki? Hvernig sérðu það fyrir þér? Já, við viljum hafa réttlæti í okkar samfélagi, en ég ekki lengur í framboði. Þú talar verklag forseta. Hvað erum við að tala þar? Ertu ekki að heyra það sem ég að segja þetta? Það bara, við erum ekki að tala hann, allt var þínu stríki, við erum að tala hann að svara spilni. Svo að sitjandi fórseti Ólafur Ragnar Grímsson sem við þurfum svo sem ekkert að kynna, hann gaf ekki kost á viðtali við hraðfriði þannig að við erum að sýna þetta hér. Eftir rjúm 3 ár, 1974, minnast Íslendingar 1100 ára afmælis byggðar í landinu. Þá verða einnig liðin 30 ár frá stofnun lýðveldis. Bíttu, var ekki rúfa fá nýja reglur, þannig að ég fjall framboðum fyrst, það lítur þau að fjalla fyrst hvað frambjóðundur hafa fram að færa á þeirra að fara að gera grín að því. Nei, við erum ekkert að gera grín hérna, við erum bara að tala við því, sko, ég var bara, hendi spurningu á því, hvernig nennir þessu? Ég vil koma á beinu lýðræði á Íslandi, beinu millinlega lausu lýðræði. Hvað viltu? Beint lýðræði eða bananalýðræði? Ég er ekkert í einhverjum stól hérna til að svara því að stóru verum að ég er eiginlega að spyrja þig, sko. Þannig virka svona þetta. Þú ert með mitt svar. Beint og millinlega laust lýðræði og rúf standi sig í stykkinu og kynni framboðin. Takk fyrir komin, Ástór. Gaman að fá því. Við ætlum að enda þetta sjálfsögðu á mér að kýtla, Ástór. Kýtlaði ekki það? Þetta er ekkert fyndið. En eins og að sagði, sko, fyrirgjöðu.